Haino hai khachijak khe bolong bisingo mankha khoroksa chwraini mang kwthwi, mung Prosenjit Debbarma, patimung Mongyakami rail station gana amchaio. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithangnai sal 14 romwi Prosenjit mungwi khoroksa chwrai kwmajak tongmani. Phiyaba aswk sal kwdwkma o chwrai kwmajak tongmani yagulo phano nokni bororokni bwkhaktwi thanao missing diary khlaimani koktwma kwrwi. Koktwmani bisingtwi teibo sawi mankha, Prosenjitni buma bupha kaklaimani yagulo Prosenjit bini thago eba busu bai tongmani koktwmabo kasai phaikha. Phiyaba aswk sal kwdwkma laimani yagulo srang salo Mongyakami rail station ganani bolongo o chwraini kosok mang kwthwi khachijak mankha. Abohai koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Obo hwnkhe thanai 23 tarik January o nokni nongkhormani. Hwnkhe oro to bo bini thago bai se tongmani. Bini ma babu song hwnkhe already divorce nalaiwi jata separate tongjak. Hwnkhe o chwrai hwnkhe aro bini thago bai tongmani Naibiya kami, Mungiya kami under o. Hwnkhe thanai 23 tarik January o bo nokni nongkhormani. Hwnkhe bini thago yang waisa, yang buphano yang waisa naitugo. Hwnkhe bini mani yang waisa naitugo. Hwnkhe borok kunu thana report rwjak kwrwi. Hwnkhe tini thasing sarikni prai 4ta, 4:30 amtwi hai time o se oro kaisa chwrai phaiwi o kwthwi nugo. Amtwi khobor mankha, hwnkhe tabuk bo kwthwi pura decompose wngjak, obo oroni twlangmani kunu wngkha kwrwi kha, bini sakni pura decompose wngwi pura bwsakni je tongmani bahanok sokjak kwlai tongbaikha. Mo khe ani mwnaini bwsla. Bwtwi wngkhe thwiya bo. Mo gosna khai thanai budbaro chereba khasiyaba oro bo twi tokongmani. Hwnkhe kuchuk thangwi timo phai kwlai kheno tim paha phu. Saboni tim? Kwchwng tini. Hwnkhe timi dam ya khe nono sari buna phu. Hwnkhe cherai khasiyaba kijagwi nogo kaphaliya, nogo phai phai phu. Hwnkhe rutuma rutuma manya, oi cherai iko bokhai tini bol tani waruk maya buduk tana hin thangse nugo se kijak oma hin kharphai se bo se thang thaio. Sal bwswk wngkha? Tini bai 15 din kai tongo. 15 din? Norok kwbang phano yagulo thana rogo GD entry rok kha? Chwng khe to saimya ko, ang khe to yango thangwi se atoma thangwi se ang khe wa tang tongo, ang miya phai nogo, ang to saimya. Ang gosna saimya, jidi bo phai kharphai khe ang laiso bor thang, khe laiso nok kwrwi. Hwnkhe boro team bo baduk laiwi bunai phung haikhe nok kaphare kijagwi. Cherai khasiyaba kijak khana. Mo jaga ni bumung to mo? Mo jaga ni bumung to mo to time thani bo mo. Yang ni to abo to yang abo to. Hamya ko chwng rail station, Nabi kami tola ta, hojo. Cherai ni bumung tamo? Prosenjit Debbarma. Bini boyes bwswk? Bini boyes bwswk ni 15 bosor kana. Phiyaba bahai khe o chwrai thwikha abono twiwi mungsa sawi manya kho police tei nokni bororok. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang.